АллахӀан бу хастам, марша догӀийла шу. Кхаъ бу шуна, мархи бутт тӀебарца АллахӀа дӀайиллина ялсаманин неӀарш. Юха а кхаъ бу шуна, баккъалла а жоьжахат шу гӀайгӀане деш йолу, цу чуьра цӀе шу кхоьруш йолу, цуьнан неӀарш дӀакъевлина шуна. Беркат дохьуш еана хуьлийла шуна хӀара еза хан, беркате хила шуна хӀара мархи бутт. Беркате хила хьан АллахӀа хан яхйина кху мархи батте ваккхар, декъал хила шу гечдаран, Дела реза хиларан, къинхетаман баттахь, декъал хила шу жоьжахатин цӀарах кӀелхьарвоккхучу баттахь. Дала декъал дойла шу. Бусулба стаг хӀара еза хан тӀееачий хазахеташ самукъадаьлла вацахь, валлахӀи, цул тӀаьхьа цкъа а самукъадер ма дац цуьнан. Синтеме хила, хӀай Ӏеса новкъахь верг, баккъалла АллахӀан къинхетам хӀокху беркате баттахь боккха бу хьуна. Ялсаманин неӀарш дӀаелларца Дала дӀайиллина хьуна шен къинхетаман неӀарш. Амма варелахь, варелахь, ларлолахь АллахӀан къинхетамах дог дилларх. Варелахь жоьжахатин неӀарехь латтарх, ялсаманин неӀарш йиллина йолуш, ткъа жоьжахатин неӀарш дӀакъевлина ю хьуна. ХӀай дика дан луург, тӀеверза диканна. Ас АллахӀе доьху хӀокху езачу хенахь вай догӀмаш, вай дай-наной догӀмаш, бусулбанех догӀмаш жоьжахатин цӀарах хьалхадахар. АллахӀа Ӏалашдойла шу.